قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Хаттар ду, ламаз доьхкучарна, дӀа муха хӀотта веза дихкинчарна? Уллехь волчунна тӀе когаш бетта безий? АгӀор, аьтту агӀор велахь, аьрру агӀор велахь, дӀа муха хӀотта веза, муха дехка деза? Ламаз доьхкучу хенахь куьйгаш, шиъ риваят ду-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, белшаш дуьхьал хьала а еара шен ши куьг, ламазан ша дӀахӀоьттича. ТӀаккха лергашна дуьхьал а еара аьлла. Кхин цхьа риваят ду, шиъ а сахьихь ду, бух болуш ду. Цундела имам ШафиӀичо, Дела реза хуьлда, эцу шинне риваятций Ӏамал йина, уьш Ӏелам наха хаза лерина и цуьнан Ӏамал. Цо и шиъ цхьаьна муха тоьхна аьлча, и ши хьадис. Шина белшашна дуьхьал куьйгаш айар, куьйга кера юкъа тӀегӀулар бакъаш, белшашна тӀегӀулу болуш, лакхара пӀелгаша лергийн лакхенашка хьала а кхочуш, нана пӀелгаша лергийн тӀилдигаш олу-кх вай, хӀара охьакхелларш, лергийн дуьхьигаш, цхьаболчара тӀилдигаш, оцунна дуьхьал нана пӀелг нисбеш, жима пӀелгаш хийра а дохуш, къилбехьа охьатаӀийна а долуш, оцу кепара доьхкур ду аьлла. Иза Нававис Шархь Муслим чохь вайна хьадийцина а ду. ТӀаккха Аллаху акбар олучу хенахь, и такбир хьадисаш тайп-тайпана дахкар бахьана долуш, Аллаху акбар аьлла. ТӀаккха куьйгаш айар, куьйгаш айа, Аллаху акбар алар, ша ламаз куьйгаш ойучу хенахь такбир даккхар бохуш масийтта долу дела, цундела Ӏелам нехан ижтихӀадаш дан деза, цига Нававис уггар гӀоле дерг муьлхарг ду аьлча, Шархь Муслим чохь. Такбир доккхучу хенахь хьала айар, цхьатера хилчахьана, куьйгаш Аллаху акбар ният дина цхьатера хьала а айина, тӀаккха куьйгаш охьадохкучу хенахь такбир ши цхьаьна чекх ца далар хӀумма а дац аьлла. Куьйгаш хьалха ахь накхий тӀе охьадехкича такбир хьан тӀаьхьа чекхдаьлча, хьалха чекхдаьлча, дӀадоладалар цхьаьна доладелча деза ду аьлла. Кхин цуьнан кхин эшам болуш, хьалха аьлча, тӀаьхьа аьлча, цуьнан хийцам болуш хӀума а дац. Кху заман чохь суннат дар до шаьш бохуша, уллехь волниг когаш бетташ, пагача шаьш санна, цхьа шаг, ши шаг хиллал оха ког дӀа а ботий, цхьа хатӀ доцуш дӀахӀуьтту. Цхьаберш и суннат лардар дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могӀарчий леррина хилийтархьама, шайн могӀарчий дӀанисде олуш хилла. Тарассу аьлла. Кхечахьа ла тукъиманна суфуфакум аьлла. Аша шайн могӀарчий дӀанисдийр ма ду, дӀанисдойла аша, могӀарчий дӀанисдойла аша. ТӀаккха белш дуьхь-дуьхьал нисйойла аша аьлла. И хӀун ду аьлча, тай тоьхча санна муха нийса хилийтархьама. Белш цхьатерра могӀарехь цхьаьна йогӀуш хилчахьана. ТӀаккха и белшех белш Ӏуьттуш, уллениг дӀа а тоьттуш, и ламаз да ца вуьтуш боху маьӀний дац цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀалам чӀогӀа беш хилар ду иза. Делахь вай мубалагӀат тӀехдовла дезаш дац, я ледарло ян езаш дац хӀумангахь. ХӀара бусалба дина юкъа накъар ду массо а хӀумангахь. Иштта и могӀа юкъахь херонаш ца йитар улле дӀахӀиттачхьана, белш цхьатерра йогӀуш хилчхьана, хӀунда аьлча белш белшех етташ, цхьаволчун белш цхьаъ ловха хуьлу, важа лекха хуьлу, цхьана ростехь а ца хуьлу адам. Обязательно белш аларха, и белш вовший, пхьаьрш вовшах хьакхалуш хилчхьана, кхачо ю иза. Обязательно тӀетӀа хилла вовший тӀеттӀа давить ца вара. Нахана новкъарло ян мегаш дац ламаз дечахь. Важа НуӀман ибн Баширс, Анас бин Маликс и хьадис дуьйцучу хенахь, цаьршинна къовл ду, пайхамар дош дац, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис чекхдолуш, пайхамар дош дӀадерзош хенахь, цо и дӀанисбе аьлча, оха хӀун дора, тхайн тӀалам чӀогӀа хиларна, тхоьх цхьаволниг вара аьлла цара. Кана ахьадуна аьлла Анас бин Маликс. НуӀман ибн Баширса, قد رأيت الرجل يلزق منكبه بمنكب صاحبه. Суна тхайна юкъера цхьацца вайра, иштта дошнаш ду уьш сахьаби. Пайхамар асхьаб аьлла ду уьш. Тхуна тхайна юкъера пайхамар могӀарчий дӀанисде аьлча, белш вовшах тоьхна верг вайра, голаш цхьатерра йогӀуш, улле голаш таӀош верг вайра, кога хьаргуш, тӀе таӀош верг вайра аьлла. Уьш гӀийла а хилла, оза а хилла, тӀаккха шен белш тӀе йогӀучо белш тӀе таӀош хилла, улле йогӀуьйтуш ю боху маьӀна ду, тӀе теӀа яр дац, вовшах хӀоттар боху. Улле яхийтар боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха голаш цхьатерра йогӀучо голаш, тӀаккха хьаргаш цхьатерра йогӀучо хьаргаш, делахь коьртаниг и могӀа цхьатерра хилчхьана, и цхьатерра хилийта боху маьӀна ду, шен таро елахь. Иштта уллерчу новкъарло хуьлуш яцахь, шех ТӀаккха хӀинца адамаш цамгарш тайп-тайпана хуьлу, хьелаш тайп-тайпана хуьлу, цхьаволчун берзинка вугуш хуьлу, важа модаш вузе, балхара вогӀуш верг хуьлу, тӀаккха важа носкеш цӀена йоцуш верг хуьлу, важа цӀена йолуш верг хуьлу, важа ток кечдеш, синтетик носкеш йолуш хуьлу, важа тӀерах пасаш йолуш хуьлу. Цундела адамийн хьелаш цхьатера дац, цо новкъарло яла тарло, и хьорканех хьорка Ӏотта а ца елло иза. Хьорканах хьорка Ӏотта хаза нехан цунна хала ду. И дӀаӀотта гӀерташ вай цхьаверг верстина хуьлу, важа гӀийла хуьлу, важа жима хуьлу, важа лекха хуьлу, важа ло хуьлу. Цундела иза цкъа дахь пайхамар асхьабий Ӏамал ю иза. ТӀаккха дика хӀума ду цара. Тхоьх цхьаверг иштта вара, цхьаверг иштта вара, шен белш улле яхийтчи, вовшах хӀоттаделчхьана иштта тӀе а ца теӀош. ТӀаккха ламаз деш волу стаг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа муха хӀуттуш хилла? Ламазан дӀахӀуттучу хенахь, тӀе бохуьйтуш ца хилла цо шен ши ког. ДӀо гена дӀаса а ца бохуьйтура цо, риваят ду, иштта деана хьадис ду. Но билггал барам бац, цундела Ӏелам наха аьлла, адамма шен дӀахӀоттар кеп нийса дӀахӀоьттичхьана шен белхаш тера цхьа ше цо йитчи, нийса и когаш дӀанисло боху. Адам новкъарло йоцуш, дӀахӀоьттина Ӏаш шен нийса, Ӏадатехь дӀахӀоттар кеп иштта хуьлуш ю адамийн. Цхьа ше хилчхьана кхачам бу аса тӀехь. Но 1 метрий, ах метрий, 3-4 шера оцу юкъахь йита гӀерташ, шен нахана новкъарло еш, аьтто оха тӀе ког бетташ, аьрра оха ког бетташ, и хӀумаш мегаш дац, хьайна улле аьтто оха волчунах, хьайга белш хӀотталахь, белш хӀуттур ю ахь, цу новкъарло ца еш. Гола хӀотталахь, гола хӀуттур ю ахь. ТӀаккха и хьаргаш тӀе етта бохуша, уьш хьаргашам вай ма-аллара кхета а ца кхета, цхьаберш и готтур и ког тӀе Ӏотта гӀерти, иштта и хӀума лелош берш хуьлу. И цхьа готтур деза суннат ду олий, ца там бо те ша, ца бо те, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг белш ма ю, коьртаниг белш вовшах хӀоттаелчхьана, ма когаш уллехь хилчхьана, новкъарло ца яр. И ду-кх коьртаниг ламаз дечу хенахь. Иза сахьабаший Ӏамал ю, цара аьлла ду иза, церан мнение ю и, хьарканишший, голишший хьахийнарг. ТӀаккха и белш хӀуттуш верг вара шайх аьлла, делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «حاذوا بين مناكبكم», шайн белш вовшийн улле белш тӀе а йохуш е аьлла цо, дуьхь-дуьхьал хьазу боху, вовшех хӀитта боху маьӀний дац. Цхьатера йохуш, могӀа нийса хилчхьана. Цундела иштта нахана новкъарло я ца е, суннаташ лардо шаьш бохуша, шайна суннат ца девзаш, хьашт доцург лело а ца деза. Ламазан хьалхаваьлла волчу имаме ла а дугӀуш, цуьнга шайн ламаз Ӏамадойтуш хӀума дан деза, Дала тавфикъ лойла шуна.